Eu te de boa! Ah, não é uma mailing. Como é que está? É, perdeu aí. Como é que está? Tudo mais que está aí? Olá, você é Miguel. Olá, você é Miguel, eu estou lá na Flávio. Takže co jsi říkal, Slavku? Ještě jednou to zopakuj. Páša. Páša seš? Páša je Pavel. To zase natáčíš, jo? Vždycky, takže Slávek to je Páša. Ne. Pavel to je Páša. Ale večer bude i Slávek Páša. No, pojď vám Páša. Páša. Jo. Ha ha ha.